Malawi Brief. Tsopano tikupasirani part 2 ya interview ya Alexis Kamangira amene anacheza naye paluntha kuyambira dzulo limenelo ndipo macheza awo apitirira lero motere. Malawi Broadcasting Corporation ikusankha Brian Banda. Brian Banda ni munthu onena kuti skulu yake anthu sangaifuna konse bwino kuti skulu yake ikutokera pati. And this MSc, apart from MSc, if you have to be the boss of MBC, you should have other qualifications that qualify you to be. It's not just kuti ndiwo amakani kufusa mafuso kapena ndiwo olimba mtima. It's not enough kungolimba mtima. You need to have zokuti, but you see kuti we as a country tasiya kusatira ndondomeko zakayendesedwe kwa maubale athu. So maubale athu amayendesedwa ndi ndondomeko imenemanena malamulo lero. So ngati kusankha kwa munthu amene akuyena kukakhala director wa MBC pali akuyena kupanga advertise anthu aja ndikubwera ndikupanga kupikisana ndithu ndikuona kuti uyu andiza bwino izi koma titenge uyu chifukwa chakuti. The fact that pali philosopher amati Kelsen amanena kuti ngati muli ndi malamulo aja akaphwanyidwa ndipo palibe zosatira zake zimene munthu akulandira pamene malamulo aphwanyidwa, malamulo aja amakhala opanda ntchito, amatha mchere, malamulo aja amakhala opanda mchere. So zimene zimachitika Malawi zimene zozo ndifake corruption yafika pa level kuti anthu amene amakhala kuti anthu amene amakhala kuti apanga zoopsa samalandira zochitika zake. Ndipereka mchisanzo ampinganjira, Tom Mpinganjira anamangidwa nkhani yonena kuti amafuna kupanga bribe, kupereka ndalama kwa majaji amene amaweruza mlandu uja umene umakamba zachisankho. Chifukwa cha ndalama lero ampinganjira ali kuti auti akhululukidwa panjira pa zifukwa zanji. Munthu wamangidwa kwa zaka 9 wangokhala kundende chaka chimodzi akumukhululukira. There is no ground palibe amene angandipase ine mfundo zogwira zonena kuti aja akwera anasatira kumukhululukira Mpinganjira. In fact Mpinganjira ngati system yathu malamulo athu akugwira ntchito akuyena abwererenso akaseve sentence yake chifukwa palibe chimene chinamuchosa mulandu wake tikaziwunika bwinobwino. Mukapanga deep mupeza kuti anakapereka ndalama kwa achakwera, anapereka ndalama kwa chipani. Zimene tonse tikuziwa, and we want to move on. People want anthu akuyang'ana kumbali they are looking the other side. When you mukawerenga Bible amakamba za Samaria wachifundo. Nkhani ya Samaria wachifundo, wansembe akudusa msewu wopita ku Jeriko, akupeza munthu wavulazidwa wasala pang'ono kufa, anangoyang'ana kungotambalala kumapita. Winanso amene amayembekeza kuti mwina ndokhulupirika, lawyer mwachisanzo tingopereka lawyer amene akuyena kusatira chilungamo anangodusaso, koma uyu Msamaria wachifundo, Msamaria atamuona munthu uja anampukuta munthu uja ndikutani. So justice system yathu yavulazidwa ndi zigawenga zakuba, the cartels. And chomwe tikupanga ngati mwachisanzo nkhani yachi na Tom Mpinganjirayo, anthu akuyang'ana the other side kumapitirira kumapanga zawo. Ndifuna nditeteze banja langa, ndifuna nditeteze ana anga, ndiyang'ane za ineyo sogolo langa, ndikayambana ndi awa zonsezi andisekereza. But we are not following the mayitanidwe athu. Sitikusatira zimene ngati tikamati ndine Mkhristu kodi tikutanthauzanji ndikanena kuti ndine Mkhristu ngati tikuona chilungamo chikuphwanyidwa, tikuona chilungamo chisakuchitika and we walk away kapena tingokhala chete. Madam ndi zambiri zoyankhula ndipo ndimakhala ndi zambiri zoyankhula chifukwa kuti ndimene ndanenera ndi zambiri, ndimaziwa zinthu zambiri kwambiri. Komano mwina ndirekere pompo pafunso imene munafunsa, muthanso kufunsanso mowonjezera ngati sinatambasule bwino. Chabwino, inenso ndine munthu mmodzi amene live yako iliyonse sindimaphonyana nayo because as a journalist I need to be informed. Ndikuyenera kumadziwa kuti this is what is happening. Komanso I follow all the comments. Ukapanga live ija while you are still there I go and read ma comment amene anthu akupereka. Ukamaliza muja viewership imakwera komanso pamakhala ma comment ena amene akubwerapo. Ma comment ena amene anthu akumapereka kumanena kuti it's like kwa iweyo
aliyense ndi woyipa kwa iweyo aliyense akupanga katangale komanso ziphuphu ndiye wabwinoyo ndi ndani? No, anthu amene akumanena kuti kwakamangira aliyense ndi oyipa, anthu amenewo ndi atulo. Ndipo either there are three things: either ndi anthu atulo, or ndi anthu ozerezeka kuti nzeru zawo nzochepa, or ndi anthu akatangale, kapena abale awo ndi akatangale, kapena azinzi awo ndi akatangale, kapena amene amagomera ndi akatangale. Chifukwa ku Malawi kuli anthu oposa 20 million. Ineyo kuti ndatchula anthu 20 million, olo anthu 100, anthu amene ndayamba kuwatchula kuyambira 2024, anthu 100 sanakwane. Ndiye akamanena kuti ndikutchula aliyense ndi oyipa, ineyo ndakutchulani. Ineyo sinakutchuleni. Pali anthu ambiri, the majority of people, not even 1% ya Malawi sina sikukwana. Anthu amene ndawatchula ine even 1% sikukwana. So the argument kamena kuti mfundo yonena kunena kuti kamangira angotchula aliyense ndi kuti ndi oyipa, ni mfundo imene kuchokera kwa Satani, ni mfundo imene kuchokera ku cartel. So the cartel, anthu amene amapanga manage corruption, amene akubera Malawi, si anthu opusa okhaokha. They are intelligent and they have money. So one thing chimene mungaziwe, they know the power of words, so they control the narrative. They try to control the narrative. Many iweyo iniyo madam, when you look at zimene Khan kuyankhula, mungayang'ana zimene Khan kuyankhula in the last weeks, then mupite my newspaper. Don't you think zimene Khan kuyankhula every day he was supposed to be on the front page of Daily Times and Nation newspaper? Every day I was supposed to be there, because in many and my liberations and it's not relate. But why are they not publishing? Because the editors in those places, they are part of the cartel. And this is not a joke. This is real. The storyline is palembeda ma story angati muyangane ma story amene alembedwa. PAIJ inalemba story yokuza Amelis Hotel. My news awiri atatu alimba zokuza Amelis Hotel. Has any of those stories said Kamangira is the whistleblower that brought out this issue? None. That's not a coincidence. Let's also do some guy. My institutions like the PIJ, they are also not bulletproof from being penetrated by these cartels. Couldn't the goose and the Panasumuga believe? Minazina, Mzazi Sogol, Command Hamina the Bangapa approach with the Kazigajet, Nimina and the Antamini inuma bembeza kuti amalimana ndi katanga. Nimina and Antamina alimba stories only na kuti how was that? It is those people that came to me to tell me good is usayankhule awatasi yao. Chabwino, so given a chance ngati inuyo Kamangira to tackle corruption in Malawi, what strategy can you use? Mungagwiritse ntchito njira zanji pothana ndi katangale? The strategy is simple. The strategy is tisiye kumanga for chaka. Just give ourselves 1 year chaka. Tisiye kumanga anthu amene katangale wawo ndalama zake zili below 100 million. Anthu amene katangale wawo ndalama sizikugwira 100 million. Tiyasiye kaye. Energy yathu as ACB, FIA, Financial Intelligence Agency, GPP, Director of Public Prosecutions, tige kwa anthu amene awo katangale wawo akuyambira 100 million kumapita uko. So we should focus on the big guns. We should focus on the big fish. If we are to arrest the top 5, or the top 10, yeah, habene ama bandama Zambili, the topest, in terms of ndama zimezima kuya Zambili, corruption. That's how we end corruption. That said, it's one way to get the things out. Also topa. Kuzi ulusa anthu azikamba pa Facebook zinthu zomsamsire Kamangira kuti Kamangira ndamene akukamba no ndinkhani aya wina aliyense. We need to go beyond mwaona nokha kunena kuti sikuti ukayankhula ndi kuti akumanga ngati ukunena zona ngati ukunena zona komanso sutanga kupange sangakusumire for defamation kuti wayipisa mbiri ya munthu chifukwa
mlandu umene chomakhala ndi defense yake ndi truth kapena justification kapena paliso ujenina kumanda iwa koma one of those kungonena kuti ndi chilungamo mlandu umakhala wathira pomwe. So ngati mukudziwa kuti chimene munenacho ndi chilungamo, pitani pa Facebook page yanu atchule ndakuti ndakuba bwana mukhale ndi umboni, musayipise mbiri ya anthu amene salolakwa. Sikuti mwayambana kumowa ndi basi mwapibise anzanu mbiri. Ine ndemwe anthu andipasa information yaboza before just to destroy my reputation, and that is the creation ntchito imene adani amene tikumenyana nawo ali nayo kupanga create nkhani yone kuti iyi ndi yotentha ndikayiphulisa imeneyi ipanga koma ayi ndithu ndikayifufuza kungoona kuti it looks like it is koma it's not, zizonena kuti akuoneka ngati ni nkhosa koma ayi ili mbulu ndithu na so the other issue ndionena kuti pamene tikukambapa tikuyenera kuti pa village level ma leadership level osiyanasiyana anthu akhale okwiya, and then we should organize ourselves kuti tipanga chani. Adindo tipanga demand bwanji nkhani yakatangale pa village level anthu akumane kuti kumuzi kuno chifukwa chani tibe njiko, pamuzi pano chifukwa chani tibe, pamene tikupereka msonkho kuzera tikagula soap tikatere tikakwera transport yopita town, tikapita kukaona mwana wanga ku town, you in that transport umapereka kupereka msonkho. People should organize themselves. Mafumu ndi anthu amodzi amene ali oyipa, zigawenga zimene zaononga Malawi. Mafumu maparamount chief aja kanda inkosi ndi anthu amodzi amene aononga dziko la Malawi. Chifukwa chani? Mmene limanena za mpingo kuti mpingo wakhala ngati mzimayi wachigololo amene akufuna kugona ndi mwamuna wina aliyense amene ali ndi chompasa. Mafumu nawo akumapita kwa wina aliyense, mtsogoleri aliyense, zimene akufuna iwo ndi galimoto yawo, nyumba yawo, ndi salary yawo ndi ma allowance yawo. Koma kuti mafumu ayime kunena kuti iyayo katangale atha. Munamvapo mfumu imene yachilimika kumakamba za katangale. Why is that the case? Pamene mfumu akamati mfumu ndi mfumu amayenera kuti mfumu ndi anthu, mphamvu za mfumu zimachokera ku anthu. So ngati pali chinthu chimene chikuononga anthu ako kwa mudzi, which is corruption, if you don't stand against it, ande kuti utani. Tikamaonera mafilimu amafumu akalekale amatsogolera asilikali kupita ku nkhondo, kukamenyana amakhala patsogolo wanyamula chipenesi chake kutsogolera kuteteza mudzi wake, kuteteza anthu ake. Today nkhondo imene tinayo ndi yakatangale. So tikufuna tione mafumu ali patsogolo, ufumu uoneke poteteza anthu osati powadyera masuku anthu pamutu. Pamene anthu akapereka za fetereza ndi pamene mukugawa family yanu yokha, kapena pogulisa malo a anthu mulandire ka 10%, ndi pamene ufumu ufuna kwa ndine ufumu ine mupereke nkhuku. That's not kukhala mfumu. Kukhala mfumu ndi kuteteza the weakest in your community amene ali okalamba. Mfumu sakuyenera kulola kuti mudzi mwake munthu wokalamba aphedwe chifukwa chachani choti ndi wokalamba kunamizidwa za ufiti. Mene ndi ufumu. Bishop who is the president of the conference of the bishops, Ntumbuka, Dr. Ntumbuka, has been very, very eloquent on this issue. Nkhani ya anthu okalamba. That's what chiefs, that's ntchito imene ndi yamachief bishop akhaba akalipira, which is rightly so. He has shouted on the leadership, the president and the government. Komano beyond that, mafumu andi udindo umene oteteza. Mudzi musapezeke kuti munthu wapezeka kuti wapangidwa chipongwe, walandidwa malo, mfumu ilipo. So there is a lot of injustice that is happening, but zimene zikuchitika chifukwa tilibe mafumu amene akuyang'ana za anthu. Za anthu khungu la chiabino, people with albinism. That is happening because tilibe amfumu amene akuyang'ana za ufulu wa anthu, za ubwino wa anthu. Amfumu akuyang'ana za iwo. No one in the village, munthu khungu cha albino asangaphedwe ngati mfumu ili ndi chidi choteteza anthu ake. So there are a lot of problems that we can solve, zimene tingasolve. Munafunsa unena kuti kodi njira ina yothana ndi katangale ndi chani. We need to strengthen. Mafumu aja aoneke ntchito yawo. Tizafunsa kuti chaka chino chomwezi uno famalandira unone mwapangapo chani ino afumu nkhani ya katangale, because katangale ndi amene akusokoneza dziko lathu.
mbali ina ndi the church iyi ndiyo mphamvu yayikulu, mizikiti iyi ndi mphamvu yayikulu yomenyana ndi katangale. Anthu amene amabawa, anthu osewa amene tikakamba amalisi hotewa aliyense ali ndi kampingo kake kumene amapita. Attorney General amapita ku mzikiti wake ndikuuziwaso. Blantyre kuja uli pafupi ndi chani ndi Queen Elizabeth. Akamapita mwe jangati oyera avala mkanjo wawo. Akolisi maglass andi chechi chawo zimene amapita sindikuziwa kuti ndikuti. Muliso akatolika amene ndikuwaziwa machechi awo amene amapita. Mwanamveka nawo ani machechi amene. What are the churches doing? Because my church now mwapanga rise up. Kwapanga even excommunicate anthu kuti inuyo ngati muli involved ndi nkhani iyi ndikupeza umboni akapeza anthu aja kuwaza kuti and not that's the church. Yes, mpingo ndi wa anthu ochimwa. Mpingo nabwera kuti ulandire anthu ochimwa, koma anthu ochimwa kuti asinthike. What is happening is uoneka kuti mpingo unabwera anthu ochimwa kuti anthu ochimwa aja apitirire kuchimwa ndi kupereka ndalama ku mpingo uchano umange machalichi. The God is not looking for beautiful churches. Mulungu akufuna mitima yanu. Mulungu akufuna ntchito zanu zimene akufuna. That's what he is looking for. So what is mpingo kuti chani za corruption? If we see a bishop of the Catholic Church, ambuye ampingo wakatolika ali pafupi ndi chilima, amene chilima uja malemu net chilima akupezeka kuti actually kabila Malawi kwambiri, we are now start questioning the church. We have all the right kuti mpingo because ndimaliza pa nkhani imene mpingo makamaka wakatolika umene ndimauziwa ineyo umasogoleredwa ndi mzimu woyera wa Mulungu. You moved by the Holy Spirit. So if you're moved by the Holy Spirit as a bishop, how can you be together with munthu onena kuti akubama billion over Malawians and you're not seeing it and you're not changing? And the church, I would rather on at Luntha TV kuti ndizuzule kwambiri mpingo wakatolika than ndizuzule ena chifukwa ndikazuzule nani kuti aluntha akulimbana ndi mpingo yathu. So I would rather discuss the Catholic Church, how it has contributed to the corruption in Malawi. Alright, so kupita chitsogolo pa nkhani imene ya corruption, Amalawi ayembekezere zotani kuchokera kwa iweyo Kamangira? Corruption sizakhalanso chinthu chonyadisa. Chifukwa chikaja athu inasintha pakati pa kukhala chonyadisa. Anthu amene amakhala mumalimbikira muzilimbikira osamapanga ulesi. Mukayang'ana mukatambasula mupeza kuti ndalama zinaunyadira atenga kunifika, atenga ku bungwe limene likuyenera kuthandiza anthu osauka kuti atukule mabizinesi awo, atukule moyo wawo. Akutenga ndi anthu oti akuyendera kale maprado, akutenga ndi maloya amene akuzitchama kale kuti iwo ndi andalama. Tikuyenera kunena kuti tiziwe kunena kuti what people should expect from me. Ineyo panopa ulo nitakhala chete ntchito yakatangale yachitika, yomenyana ndi katangale, yomenyana ndi kuba mwanseri yachitika yambiri. Komano ma victories amene achitika kapena kuti kupa chipambano chimene chachitika tizipambano tiziduswa chimene tikufuna kupanga panopa ndi chitsogolo chimene chitachitika. Titenga chiduswa ichi commercial court kuja kwakonzedwa, justice kachala kulongosola zinthu. Mabanki tu akuimba lokoma ngakhale kuti sakuuzani, koma akuimba lokoma kuti kumene uja Ken Mandate nacho amangokhalira zinthu kumalandira ndalama kumapanga katangale. Pali malamulo anyuwani oyendesa koti kuti makoti aziyenda bwanji, kusankha kwa majaji. Tikudikira kuti president aonesese kunena zonse zili Judicial Service Commission ipangidwe, majaji onse amene achulawa akuyenera kuti atani kuti ayankhe milandu yawo. Maloya onse amene ali involved pa disciplinary ya Malawi Law Society and ziyende usati anthu chakatenge ma injunction iso kufa be paying attention. Pali maloya ambiri amene anapangidwa discipline kuti achosedwe asakhaliso maloya alandire mwina 5 years suspension atanta koma anakakotenga injunction mpaka napano. Zimene tikukamba lero Attorney General ndi Attorney General amene onena kuti munthu anthu afuna kumufufuza ICB, anthu amene amafufuza zakatangale afuna kumufufuza ndipo afuna akayankhe milandu, akupita ku court kukatenga cholesa. What kind of system is that?
it's clear kunena kuti so zimenezo zitha tikuyang'ana. So we'll bring in summary mwachidule titenga ziduswa zosiyanasiyana zimene zachipambano, ziduswa zachipambano ndikuzika pamodzi ndikupanga what we call concrete wins, creating a concrete system that beyond us, even when we are alive, even when we are here on earth or not, zizagwira ntchito, system that works. Kaya tizakhala ndi president wa Katangale otani chifukwa kuti pali system azakanika kupanga Katangale. Kaya tizakhala ndi ma MP akatangale otani chifukwa choti pali system yogwirika azakanika Katangale. Kaya tizakhala ndi majaji otani azakanika kupanga pamene what we have, the only working system we have is a corrupt system. The cartel in this system yawo imene magwira. So that's the only thing that is working. That's why every day timakamba za akuba contract yaperekedwa kwa asataso chanja chifukwa that's the system yomwe iri kugwira. If we put a system that is killing corruption, that is bulletproof, we will be doing justice to not only ourselves, kumaso kwana tu kumaso ana or ana tu. Pomalizira penipeni ndinene kunena kuti ngakhale timatha kunena kuti even ku America kumachitika Katangale akamangira ndawo kuti chani, ngakhale ku UK kumene ali kumachitika Katangale ndawo kuti chani, kunokotu munthu akagwidwa or akaganiziridwa kuti ndi wakatangale amasiya ntchito pompo, you know, and system ija imayamba kumusata ndipo nkhani ija imatha kuti either ampeza kuti ndosalawa kapena ampeza ndolapa ndipo akakhale kuti ndolapa amamangidwa ndithu kusatengera kuti ndi ndani munthuyo. Zimene tikufuna ku Malawi ndi zimene zonso. Katangale mwina azachitika ku Malawi koma akazagwidwa munthu azalandira zomuyenereza. Yeah, imugwira ntchito yotamandika ndithu chifukwa zambiri zikumabwera poyera chifukwa kuti wayankhula either way or the other zayankhulidwa kalondolondo ndikumachitika. Now panazatumphukanso kukokana nkoke pakati pa inu ndi bungwe loona anthu oyimira milandu maloya. Zili pati zimenezichi? Anagonja amene aja. Tikufuna kuti mupitirize ntchito yomenyera ufulu wa Malawi kuti Katangaleyi. Ankhani mejayo ama Law Society anagonja sangandikwanisa. Iwo aja ankafuna kuti andirese kuyankhula pa social media koma analibe mfundo zokwanira bwinobwino chifukwa ndi ufulu, ngakhale ndili member wa Malawi Society ndi ufulu, freedom of expression, ndi ufulu oyankhula maganizidwe mwanga. Ama Malawi Law Society amatiyankhulira ndi timati executive committee ya Malawi Law Society. Komano munthu sukhala kungokhala mu bungwe, inenso ndi umunthu wanga ndi zochita zanga ndi ntchito yanga imene magwira, so alibe ufulu ondiseka pakamwa. In fact chimene chili chosekesa komanso chodabwisa nchonena kuti ngati pali lawyer amene wagwira ntchito watumikira ndipo waithandiza Malawi Law Society ku Malawi ndineyo, ndipo ntchito imene ndikupangayi ndiyoti Malawi Society ndimene imayina kumapanga kaya ntchito imene iyi bungwe limeja ndimene imayina kupanga ntchito imene iyi, you know, mphamvu zimene zikuonera kuti akamangira akayankhula zinthu zimachitika zimene malamulo anapasa mphamvu. So that's what we're supposed to be doing. Inensi imayinaso kutuluka imayina kumayankhula ngati, you know, as a block, as a team yonse ya maloya, koma look how silent they have been. Mmene akhalira chete kuyankhula kwawo mwangokhala kwa pamwamba mwawo osa yankhula mwachindunji. So musaope za Malawi Law Society amene aja tinayezeka. Chabwino, so kupatulapo nkhani imene ya Marisi komanso ndi Katangale uti kapena ziphuphu ziti zomwenso zamanga nthenje pakati pathu ngati family. No, sindikufuna kupanga divert attention, kuchosa attention kwa Katangale amene amaononga dziko. Fa pali Katangale amene anthu amapasana pansewu ndi a traffic ndi Katangale ndithu. Pali Katangale amene akuchitika kumuzi polemba mayina olandira fetereza ka mayina otantani ka olandira anthu akabwera kuzapereka zosiyanasiyana kuli Katangale kumene kuti. Koma Katangale amene doesn't have saononga dziko ngati mmene Katangale amene akuchitika ku parliament, Katangale amene akuchitika mu executive mu cabinet, Katangale amene akuchitika ku judiciary at that level mmene amaonongera dziko. Olo Katangale amene akuchitika ku same amatiani central medical stores
kumene mankhwala amayenera kugulidwa katangale kuti wazakazaka amene kumapeto kwake anthu amapita kuchipatala sapeza chani sapeza mankhwala katangale opsa kwambiri anthu akumwalira katangale amene akuti pangisa kuti tilephere kugula machine ma dialysis machine for instance katangale amene akutilepheresa kuti tikhale ndi misewu yolongosoka imene anthu amapeza kuti akupanga ngozi anthu akumwalira katangale amene akulola akabaza kuti aziyendesa tinjinga tawo mosasatira malamulo ndikatangale amene uja koma akupha anthu mitu anthu akuphwanya mitu komanso zikuononga ndalama katangale ameneyo ndi amene tikuyenda tithane naye katangale wa Amalisi hotel level katangale wa mabiliyoni ndi amene tikuyenda kuti tipange focus on zinazo mkati mwa ndime tiziziona ndithu koma panopa let's not lose our focus on awawa andalewa komanso private sector chifukwa pena timakomedwa kumangonena andale komatu katangale opsa kuchitika ndithu kumabanki katangale opsa kuchitika kuma financial institutions. This is why ndimanena kuti 128 billion singasunthe opanda bank involved ndeti kuzowa kuti national bank ndi milandu kwa Malawi kuti yankhe pa nkhani ya Amalisi hotel si Deutsche Bank kumene kuchitika zonyasa kwambiri ku banki kumeneku ikuyendesedwa ngati cartel bank imeneyi kuliso zawo zoti ayankhe tikaonanso Reserve Bank awawa amene amayang'anira mabanki onse kuli nyasi kumene kuja zoti tikonze chifukwa anawawa bwanji 128 billion or 129 billion kuti isunthe first zingasunthe ndalama zambiri choncho Reserve Bank osapanga approve. They gave a consent. How can you have consent when you have earlier on advised kuti msabange izizi? So those are the contradictions that we see, and that's what we have to deal with. Alright, so at the end of the day, pankhani imeneyi mwanena kuti tisaluze focus ku nkhani ya hotela yathu ya Amalisi. At the end of the day, ukuyembekezera zotani? Anthu onse aja amene ali involved akuluakulu 6 aja amene achosedwe maudindo awo komanso ayankhe milandu yawo. Anthunso ena amene athandizira akuyeneranso ayankhe milandu yawo. Karim wa K Motors akuyena ayankhe milandu yosiyanasiyana yomwe yadusa mgonagona chifukwa iwo janali wa DPP. So abandi anthu a DPP before MCB sanabwere tonse alliance anapezanso waijoinanso tonse ija kumayithandizanso kupanga externalize forex. So tikamapanga problem ya forex itu anthu amene amaononga forex Malawi ndi achina Karim aja K Motors anthu oti amapanga za katangale ndi banja lake lonse banja lake lili involved ndi zimene zozo kuthandizana munthu ndi mkazi wake I know information yoti ina kuti ndikuuze muda kuti zimene zimukuzizwa baya amene akwena yake tuite alande ndipo ndalama tizisate because ndalama zikazili kuti unless zikumwamba koma ngati ziti pa dziko lapansi pano we can find that money ndipo tizipeza ndalama zimenezo. Tikuyenera kunena kuti tione achina motion anthu amene kuli amwenye amene corruption imene imachitika ndi majaji amapanga manage ndiwo Musa mwenye amene anayamba kugwira ntchito ndi achina Africa Sambala mpaka napato wabe mwenye akafuna kuba ula anthu okuda akafuna kuba ndi majaji amayuza amenewo. We want these people to be caught up. China, a president, you can no longer make mistakes of appointing people ngati Frank Mbeta. A president simungasankheso anthu amene kuyankha kale milandu chifukwa malamulo amalesa you can't according to the law simungasankhe ku public office munthu amene akuyankha mlandu systematic mlandu akunamizira. Unfortunately that's the pain that people have to face, but how do you deal with kunamiziridwa? You need to fix the justice system ya police ndi the Ministry of Justice under the DPP kuti apolisi aja kamaka kugwira munthu azikugwira munthu kuti pali nkhani ili osati kuti fight pali nkhani za ndale. So you need to fix kuti zizipanga benefit aliyense osatengera kuti zipange benefit okha if you're made to opposition asadigwire ngati palibe nkhani inunso mkazachoka ifa panga fute panga dani to DPP zachoka mboma singakhale mpaka nakalekale pasapezekabe nthawi imene kuti azachoka mboma ndipo ena ake azaninaso kuti atani alamulire. So these basic truths team azipanga ignore. Ndifuna kunena kuti zinthu zikamata tikhalenso ndi system imene kupanga eject any attempt to steal money ngati imene zachitika za Amalisi komanso pali tita madandaula za 128 billion koma muzozo kuti mboma mukutulusidwa ma 2 billion or ma 10 billion mwina 200 which is worse because when you multiply
200 times 10 billion tikugamba material. So we are complaining about analysis in larger scale. Koma pali tindalama tikutuluka mboma tambirimbiri. We need to trace all those, so tiseke mabowo sewo kuti choncho chuma cha chiziko mera analysis Malawi tundu wang'ono. We can fix that country. Siti kusowa kuti pachitike miracle ina yake, miracle ina yake. Miracle ndife kubada kwathu komanso kupasira ntchito kuti igwire ntchito mboma. Ndi miracle yokwanira yonena kuti zinthu zisinthe. Alright, ndiye wafotokoza apo kunena kuti cholinga chako ndionena kuti mabowo amene alipo ma loopholes atsekedwe ndipo katangale athe kuno ku Malawi. Komabe ukakanika kufikira zimenezi, stepe ina yomwe utenge ndi iti? Sindikanika. Just look around, mungoyang'ana. Ndikunena kuti nkhani yetu tinapambana kale. Komano panopa chimene chikuchitika chona kuti tikupanga no claim ma victories yo on criticizing them. Koma kupambana kale tinapambana pamene Malawi anavomereza kunena kuti I think itatopa. So pang'ono mukuwaona no Malawi achakutuluka. Chifukwa anthu amadikira kale kuti zibebe. Anthu ambiri tu they want to be connected in this success. Anthu lake kumasafuna kukhala pa sogolo kupanga grind. Kukhala kuti pamene nkhani sakuziwika chisogolo chake kuti akhale kuti tili limodzi. Amadikira kale nkhani chaisonye. Kenawe ikasonya, they want to be part of it. Everyone want to be associated with success. Ali samafuna adani kuti kupambana abangidwe associated ndi kupambana. So panopa success yankhani kuonesa yasonya. So we will not fail. So mukanina kuti ndi mukakanika palibe kukanika. We have all the people. Finance Bank versus Reserve Bank of Malawi and Attorney General. Kesi imene jayo inazusa. Anthu anazaona pambana kuti judiciary ili choncheti. Muziwe kunena kuti zamalisi zikufika apa chifukwa kuti anthu amene amateteza mbava ali wiki. Alibe so zida. Taalanda zida zawo. Ndofoka panopa. If it was before, ku parliament kujansana kabira akangopita ku court kukatenga injunction kuti asapite kukapanga PA and all that. But because Mulungu anatisegulira, anationesera kunena kuti tiyethane ndi kumene amathawira anthuko tathana ndi kumeko ndakapita kumeko kuli moto so kumeko ukawo chaso. So we are not going to fail. Sitilephera. All right. Bwino mapeto kwenikweni mwina uthenga tsopano opita kwa Amalawi amene akuonera Luntha Exclusive pakadali pano. Choyambirira ntionera kuti tilibe so Malawi wina. Malawi ndiye khayo. Kaya uli ku Malawi, kaya uli kunja ngati ineyo ndachizapo ndi anthu ambiri amene ali kunja kuno. Anthu onena kuti zikuwayenderatu. Anthu onena kuti yakupanga ndalama ma pounds. Anthu amene amakuza kuti komabe ndimafuna kuzabwerera ku Malawi. So amafuna kuzabwerera ku Malawi otani. For even kunoko utipule chotani, upange ma pounds ako ulachule chotani. Ukabwerera ku Malawi kugula manyumba, anthu azangobwera kuzangokulanda basi, ukatenga injunction basi. So that's how the system is. So what timene kuthandauza nchonena kuti tonse tikuyenera tigwirane manja kuthana ndi katangale. Kuzera kuthana ndi katangale wa ku court. Chifukwa tikathana ndi katangale wa ku court tikhala kuti tathana tapeza njira yothana ndi katangale wa ma institutions osewa wa njira zina zonse. China chimene tikuyenera kupanga nchonena kuti tiziwe kunena kuti kamene imene funa kuyankhula nchonena kuti tiziwe kuti corruption is ruthless. Katangale ndiopsa ndipo amabwera ndi mkokomo ndipo sanyengerera. Amabwera ngati napola amakokolola ena ifenso tikuyenera tikhale olimba. Tikuyenera tizuke ndi kuipanga ataki chinyama chimenechi, chirombo chimenechi, chisatana chimenechi chimene chili kuba mwanseri katangale ziphuphu. Chomalizira nchonena kunena kuti tisakhale anthu apamwamba. Tisamayang'ane zinthu pamwamba. Tisakhale anthu komanso osamachita manyazi ndi kunyozedwa. Ngati if you are standing on the truth, usachite manyazi ndi kunyozedwa kapena kunena kuti opusa amene uja, owamisala amene uja. Nthawi zambiri anthu akamati makhala the message is getting there, the hit. They are feeling the heat, they don't know what to do. Sakuzota atani akupenga amene uja. Look at it. Andioneni neyo mendimu. Kupenga ngati ine ndikupenga ndi alesa wina apenge. If it's not and the impact I'm having ndi chifukwa choti ndikupenga. I pray to God everyone should be mad. Alesa wina apenge. You know, it's like that. So you need to challenge the narrative. Amalawi tikuyenera tiziwe kuti
tizipanga challenge tima statement tina timene timayankhulira kudana ndi wina aliyense amene chifukwa chani ngati zimene tikupanga kudana aliyense tu awina adane ndi wina aliyense fande kuti tipeza limalizati we are going to change the country. So inenso ndipemphero langa loti mulungu ateteze mayi anga, ateteze mwana wanga, ateteze mayi ake a mwana wanga ndi ena onse amene ali abale anga ifa pano pabe ali pa chiopsezo chambiri. Ineyo moyo wanga uli pa chiopsezo koma iwo ali pa chiopsezo chopusa cha ine chifukwa ali muzikomo. So ndipempheso tithandizo kuti anthu andithandize. It's funny that aliyense avomereza kuti akugwira ntchito yopambana mwana amene ndi olimba mtima tencha koma when zikakhala nthawi ina kuti ndithandizeni tu zioneka ngati kuti ndichite kugwada ndichite kunyengerera pamene nkhondo ya iniyo inu mutakhala inu ya self confidence. What I'm asking you is taponyani kena kake kothandizira komano anthu ngati akuona kuti sinafikire ngakhale sathandiza ngati asaponye ndrama ina yonse sikuti ntchito iyi panga depend on them kuponya. Even if asathandize financially this work is going to work koma ikhala yovuta kwambiri ndipo tiona mwina tiluza ena fe moyo olo ena ake aluza moyo. So if that's what people would prefer because ntchito iyi palibe chimene china ndi opseza ine kusiya china chilichonse kaya ndiluza moyo kaya m'bale wanga aluza moyo kaya mayi anga aluza, that's the sacrifice I'm paying. Even if my daughter is to be killed, I mean the Bible timakamba za mawu a mulungu timakamba ngati theory koma mawu a mulungu ndioti ali living. Mawu a mulungu ali ndi moyo ndithu ndipo amachitika m'moyo mwathu. Abraham anapereka Isaac. Kodi what does that mean kumpereka Isaac? Kuti Abraham mulungu ananena kuti mpereke mwana wako ngati nsembe. Ineyo by being here in Ireland, in the UK, safe confines, maybe better protection in the United States of Ireland. Mwana wanga ukhala ndikumpereka, I'm giving to God my child in manja mwa nkhandwe koma ndi mulungu yemwe amene ndampasa mwana wangayo amene atamuteteze mwana wanga. Ndi mulungu yemwe amene ndapereka mayi yanga ku nkhandwe na amene atateteze. That's why they can't touch. I believe that. But ngati mulungu ali mulungu oti sasunga mawu ake tionanso pa nkhani imene itathe. Live ndiyo mwena ngapakhalanso live ina lero. Zoyankhula zimakhalako zambiri. Tikachoka panopa tionera zimene a Frank Mbeda atayankhule ndi live itha kuchoka pa zimene a Frank Mbeda atayankhule. Thank you so much and keep on watching. Kunamba. How do I talk? I mean, I don't know what I'm sakuona chifanyani. I'm sakuona chifanyani. But I think it's very short. Like and people are not that critical. Right? Our masses are very critical. But there's no return. My judge, are not going to survive. Those lawyers are not going to survive. It's not even dependent on Peter. It's dependent on Asavuka. They are not sleeping, those people. Sakugona duro. Yatokoza kwambiri. Ziko kwambiri, sikulabena. Nyengo yake ndiyo mwe ikupemphera molimbika kusala kudya kwayikiza mmapemphero. Atiye sesa. Mwase mene osondo ndo wano kuti mwapemphere. Tumuzayika mmapemphero. Ansembe azayika misa. Amabanga misa azayika munditu.